О бон хорз! Национ телекомпани Осетия Ирыстоны комкоммӕ эфиры программӕ Дуг цаутӕ адӕм. Ирыстоны туризм райрӕзын кӕныны хъуыддагӕн ис стыр хъомыс. Экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕм и дунейы историон ӕмӕ культурон ахадындзинад кӕмӕн и, ахӕм объекттӕ. Уыимӕ разы стӕм мах дӕр. Ӕрмӕст Ирыстоны мӕсгуыты комплекс куы райсӕм, уӕддӕр уый дзурӕг уыдзӕн канд ирӕтты нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Кавказы историйыл. Алы заманты адӕмты хсӕн цы ахастытӕ ӕмӕ бастдзинад уыди, ууыл. Бӕлццонӕн, уазӕгӕн та цымыдисагдӕр вӕййы ӕцӕгӕлон адӕмыхатты культурӕйы цардыуаджы тыххӕй фехъусын ӕмӕ ног, ног зонындзинӕдтӕ райсын. Уӕдӕ цымӕ цӕмӕй раздахдзыстӕм нӕхимӕ бӕлццӕтты ргом нырыккон дуджы ӕмӕ ирыстойнӕгтӕн сӕ бон равдисын цы бауыдзӕн туристты схӕлӕг кӕнынӕн, ууыл дзурдзыстӕм ацы студийы. Нӕ уазджытӕ та сты нӕ республикӕйы зӕххытӕ хъахъхъӕныны ӕмӕ сӕ пайда кӕныны паддзахадон инспектор Боситы Аслан ӕмӕ проект Мыггаджы мӕсгуыты разамонӕг Цӕллагты Зауыр. О, бон хорз! Фӕстӕдӕр ацы студийы ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм бӕлццӕттӕм Уӕрӕсейӕ, фӕлӕ уый чысыл фӕстӕдӕр ныр та уал ныхас кӕнӕм сымахимӕ. Зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, иугӕр туризмы кой кӕнӕм, уӕд сымахӕн уӕхицӕн уӕ уарзондӕр бынӕттӕ цавӕр сты? Ирыстоны уа, Уӕрӕсейы, дунейы, мӕнӕ уӕ зӕрдӕ арӕхдӕр кӕдӕм фехсайы уыцы бынӕттӕ цавӕр сты? Аслан? Алы адӕймагӕн дӕр йӕ райгуырӕн бӕстӕ кӕцӕй рацыдысты сӕ мыггаг, уый вӕййы. Мӕхицӕй афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ мӕнӕн Тибы куы вӕййын, уӕд адӕймаг куыддӕр ӕндӕрхуызӕн йӕхи хаты. Зӕгъон, афтӕ йӕхи хӕдзары, мӕнӕ цыма. Уый ма дӕ райгуырӕн зӕхх кӕй у, уый тыххӕй? Ӕвӕццӕгӕн. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ лӕг дзы уырдӕм бацӕугӕйӕ фӕстӕмӕ цӕуын дӕр нӕ фӕфӕнды ардӕм. Ӕргом куы зӕгъон, уӕд. Мӕ дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Тибӕй рӕсугъддӕр бынат нӕй? Ну, алы, алы мыггагмӕ дӕр фӕцӕн, кӕцӕй раздысты, уый сӕм кӕсы аивдӕр мӕ, рӕсугъддӕр мӕ, та афтӕ кӕсы мӕ Тиб мӕнӕн хӕстӕгдӕр у. Зауырдӕуын та дӕ зӕрдӕ уыналырдӕм фехсай? Бӕргӕ раст хъуыды уый дӕр, фӕлӕ ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ нӕ проектыл архайгӕйӕ бирӕ кӕмдӕр балӕууыдыстӕм Уӕрӕсейы дӕр, ӕппӕт дунейы дӕр ӕмӕ зӕрдӕ зӕгъы алы хатт дӕр фӕстӕмӕ куыд ӕрцӕуӕм нӕ райгуырӕн бынӕттӕм. Рӕсугъддӕр алы бынат дӕр йӕхи хуызӕн рӕсугъд у, фӕлӕ зӕрдӕмӕ цӕуы фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ куыд загъта, афтӕ йӕ райгуырӕн бынат. Сымах стут ӕцӕг патриоттӕ. Тӕккӕ ма нӕ ныхасы дӕргъы раргом уыдзӕни, цымӕ кӕд афтӕ у, уӕд нӕ бӕстӕ фӕхуыздӕрмӕ фӕаивдӕр кӕныныл куыд хъуыды кӕнут ӕмӕ йын цымӕ цы пълантӕ аразут? Фӕлӕ уал мӕ цы бафӕрсын фӕнды. Ермана уӕрӕсейаг стырдӕр туроператорӕй иу афтӕ зӕгъы, ома, дам, мидтуризм райрӕзын кӕнынӕн ковид нудӕсӕмӕй хуыздӕр ничи бакуыста. Сымахмӕ уыцы хъуыддаг куыд кӕсы? Мамӕ дӕр афтӕ кӕсы, ӕмӕ федтам ӕй, бирӕ адӕм байдыдта цӕуын, кӕмдӕр тӕрсгӕ дӕр кодтам, уый тыххӕй нӕм хистӕр адӕм дӕр имӕ, алы бон дӕр кӕимӕ дӕр ам уынӕм кӕрӕдзи ӕмӕ адӕм цыдысты, байдыдтой, уый размӕ дӕр дзӕбӕх цыдысты, фӕлӕ ныртӕккӕ Уӕрӕсейы адӕм бирӕ фылдӕр байдыдтой цӕуын. Кӕд мӕ раздӕр мӕнӕ улӕфӕн бонты сӕ фылдӕр цыди, тӕккӕ та алы бон дӕр дыууӕ-ӕртӕ машинӕйы ссӕуынц Уӕрӕсейы алы бынӕттӕй ӕмӕ сӕхӕдӕг ӕй зӕгъынц, махмӕ Ирыстонмӕ дӕр цӕуынц, Дагестанмӕ, ӕндӕр Кавказы республикӕтӕм ӕмӕ гӕнӕн куы нал уа, дӕ бон куы нӕ уа рацӕуын кӕдӕмдӕр, фӕлӕ дӕ зӕрдӕ зӕгъы, фӕнды дӕ, цӕмӕй исты фенай, дӕ алы боны цардӕй баулӕфай, уӕд цӕуынц ӕцӕгдӕр адӕммӕ фӕфылдӕр сты, куыд цӕуынӕм мах, афтӕ. Зауыр, ды дӕ сӕрмагонд проекты разамонӕг, Уыналы фыццаг аз нӕ кусыс туристимӕ. Зӕгъ-ма, иннӕ кӕмтты кой ракодтай, ӕвӕццӕгӕн, уӕд Уыналы дӕр фӕфылдӕр сты туристтӕ ацы аз. Стӕй куы фенӕм, кӕцӕй цы бынӕттӕй сты, уӕд фылдӕр нӕм кӕцӕй цӕуынц. Нӕхи цӕрджытӕ нӕм арӕхдӕр вӕййынц, дӕумӕ зӕгъӕм, Уыналы ӕви Уӕрӕсейы регионтӕй? Ну, абарын сӕ, ӕвӕццӕгӕн, зын у, уый тыххӕй ма нӕхиуӕттӕ арӕх цӕуынц ӕнӕуи дӕр. Сӕ сывӕллӕттимӕ, сӕ бинонтимӕ ссӕуынц, равдисынц сын ӕмӕ уыдон дӕр байдыдтой арӕхдӕр цӕуын, зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ фылдӕр мӕнӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсе, фылдӕр цӕуынц, ӕвӕццӕгӕн, Мӕскуыйӕ, Петербургӕй. Мӕнӕ хуыздӕр фӕндаджы уавӕртӕ кӕм и, ома Мӕскуыйӕ сӕ бон у самолетӕй стӕхын кӕмдӕр, нӕ? Ма фӕндаджы, ну, куыдӕй зӕгъон, хуыздӕр, ӕнцондӕр кӕцӕй у бахауын махмӕ, уырдыгӕй фылдӕр цӕуынц. Ӕркӕцӕйдӕр Самарӕйӕ нӕм ссыдысты, Новосибирсктӕй дӕр, фӕлӕ уыдонӕн хъӕуы. пересадкӕтимӕ цӕуын, уыдонӕн зындӕр у ардӕм бахауын, фӕлӕ уырдыгӕй дӕр адӕм цӕуынц. Момайыр сӕрмагондӕй ссӕуынц Уыналмӕ, Цӕллагты мӕсыгмӕ. Махмӕ дӕр цӕуы. Чидӕр сын ӕй зӕгъы, кӕмдӕр интернеты дӕр, ӕвӕццӕгӕн, дзӕбӕх архайынмӕ интернетӕй бирӕтӕ фехъусынц. Уӕдӕ сымах дӕр уӕ куыст кӕнут, арӕх телевидени дӕр нӕ фенынц. Иннӕ каналты дӕр фыццаг, фыццаг телеканал чи у уӕрӕсеон, уыдон дӕр арӕх равдисынц нӕ мероприятитӕ, нӕ бӕрӕгбӕттӕ дзы куыд арвитӕм ӕмӕ бирӕтӕн сӕ зӕрдӕйы бахауы, уырдӕм сӕ бон у ссӕуынмӕ цыдӕртӕ фенын. Ӕмӕ мӕнӕ нӕ бынаты йеддӕмӕ ма дзы бирӕ кӕмттӕ ис нӕ алыварс, Тибмӕ дӕр уӕдӕ ссӕуынц, мах дӕр сӕ арвитӕм уыцырдӕм, уӕдӕ Зӕрӕмӕджы дӕр тынг рӕсугъд у, Цъӕймӕс у, уый дӕр тынг уӕлдӕф у. Ӕмӕ афтӕмӕй сабыргай-сабыргай базонынц иннӕ кӕмттӕ дӕр. Аслан, нӕ программӕ куы райдыдтам, уӕд загътон, зӕгъгӕ, ды дӕ нӕ республикӕйы зӕххытӕ хъахъхъӕныны инспектор. Ер дӕ куыст ӕмӕ туристон объекттимӕ искуыд баст у? Дӕ куысты хъахъхъӕныны, зӕххытӕ хъахъхъӕныны хъуыддаг? Зӕгъдзынӕн афтӕ, уымӕн ӕмӕ уыдон дӕр о, куыннӕ у, баст у мах сӕ, махӕн нӕ куыст уый мидӕг и, цӕмӕй зӕхх зӕхх куыд ӕмбӕлы хъахъхъӕд цӕуа. Уыдон та, йӕ цы бынӕтты кой кӕнӕм, уыдон та уӕлдайдӕр хъахъхъӕд цӕуынц. Уӕдӕ комитет дӕр нӕм и по охране культурного наследия. Фӕлӕ афтӕ зӕгъӕм, мах бынтон уымӕ нӕ цӕст дарӕм, афтӕ дӕр нӕй. Фӕлӕ ну, арӕх вӕййы мӕ иумӕйагӕй исты куы вӕййы нарушенитӕ зӕгъон, уӕд имӕ рацӕуӕм мӕ уыцы ну, или куыдӕй зӕгъон? Къуылымпыдзинӕдтӕ. Къуылымпыдзинӕдтӕ, вот сӕ фӕраст кӕнын кӕнӕм, фӕзӕгъӕм, нӕй сӕм ӕвналӕн, зӕгъгӕ, уыдонмӕ. Амӕй размӕ Зауыр фӕстаг хатт ма куы уыдтам не студийы, уӕд ныхас кодтам уыцы хъуыддагыл. Ома бирӕ зӕххытӕ мӕнӕ историон ахадындзинад кӕмӕн и, уыдонмӕ бирӕтӕ фӕныхил-фӕныхил кӕнынц нӕхи цӕрджытӕй сӕхӕдӕг. Дзырдӕн зӕгъӕм, дӕуӕн дӕ зӕрдыл фӕстаг хатт цавӕр хъуыддаг ӕрлӕудзӕн мӕнӕ уӕ куысты фӕдыл ӕмӕ цавӕрдӕр закъонхӕлд кӕнӕ къуылымпыдзинад кӕй фӕраст кодтат уыдонӕй, дӕнцӕгӕн? Ермана туристон объектты кой кӕм кӕнӕм, уыдонӕй историон цыртдзӕвӕнтӕ. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, уыд афтӕ вӕййы ӕмӕ уыцы культурон бынӕттӕ чи сты зӕххытӕ, уыдонмӕ хӕстӕгдӕр ис дзы расстоянитӕ, кӕцытӕм нӕй уым исӕн зӕххытӕ, улӕфынмӕ ӕви ӕндӕр цӕмӕдӕр, хӕдзар аразынмӕ дӕр. Мӕ мах нӕ уадзӕм, цӕмӕй уырдӕм куыд ӕмбӕлы, афтӕ уыцы стандарттӕ, нормӕтӕ соблюдать кӕной, зӕгъон афтӕ уырыссагау. Уыди ахӕм пример дӕр хӕцынӕн Фиагдоны. Мӕ уым ахӕм объекттӕ уыди культурнӕ кӕм уыди, уый нӕ дзурын, фӕлӕ иуырдӕм хӕстӕг радтой, уыдис зӕххытӕ лӕвӕрд. Уыцы хъуыддагыл мах бакуыстам, цӕмӕй сӕ ма радтой растывӕрд нӕ уыдысты, зӕгъгӕ. Науи ма уӕддӕр ӕрцӕуынц уыцы къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр ӕмӕ кӕцыдӕр рӕтты Заура йӕхӕдӕг дӕр зоны, йӕ сӕр дӕр тилы, кӕцыдӕр рӕтты уӕддӕр амайынц, ныр дӕр ма нӕ Зауыр, ӕмӕ хӕлд цӕуынц уыцы домӕнтӕ. Мах мӕнӕ зонгӕ нӕма уыдыстӕм раздӕр, абон базонгӕ уыдзыстӕм, стӕм ныр дӕр. Ӕмӕ афтӕ мӕм кӕсы, дарддӕр иумӕ кусдзыстӕм арӕхдӕр. Кӕрӕдзимӕ бадзурдзыстӕм, уый тыххӕй ма ис ахӕм хабар дӕр. Мӕнӕ кӕй загътай, уыцы передачӕйы дӕр уыцы фарста систам. Мӕнӕ Дагомы зоныс, тынг рагон бынӕттӕ сты, ӕмӕ дзы мах дӕр уырдӕм арӕх ссӕуӕм, нӕ туристтӕ дӕр равдисӕм сын уыцы рӕсугъд бынӕттӕ. Ӕмӕ дзы чидӕр рагон мӕнӕ мӕсыгтӕ кӕм и, уырдыгӕй дӕс дынджыр мыггагӕй фылдӕр рацыдаид. Ӕмӕ сӕ тӕккӕ ӕхсӕн, тӕккӕ чидӕр кӕны блокӕй амайы, дам, махӕн, дам, ам хӕдзар нӕ фыдӕлты раз, нӕ фыдӕлты мӕсыджы раз, дам, хӕдзар самайӕм. Мӕ зон, чи радта ахӕм бартӕ, мӕ, дам, мах уже ныхас конд стӕм, нӕ ӕхца кӕнӕм. Ӕмӕ кӕдӕм ӕмбӕлы, уырдӕм дӕр бадзырдтон. Иумӕ дыууӕ хатты нӕ, ӕмӕ ницы пайда кӕны уыцы ныхас дӕр. Гӕнӕнимӕ Асланимӕ мах бавналдзыстӕм ма нын кӕд исты рауайд. Ӕнӕмӕнгӕй, кӕд нӕ не ххуыс хъӕуа, уӕд мах цӕттӕ стӕм нӕ истори бахъахъхъӕныл. Иумӕ куы нӕ балӕууӕм, уӕлдайдӕр ӕрыгон фӕсивӕдмӕ ӕрыгон тыхтӕй, уӕд хъуыддаг ӕцӕг зындӕр ацӕудзӕни. Фӕлӕ ма, Аслан, зӕгъгӕ, ды загътай, уӕвгӕ ӕрмӕст де нӕ дзурыс, фӕлӕ историон ӕрмӕджытӕ дӕр уый фыссынц, зӕгъгӕ, Боситы мӕсыг Тибы у ӕппӕтӕй бӕрзонддӕр. Афтӕ у. Йӕ бӕрзонд у иумӕ 20 метры. Уыцы мӕсыг лӕууы 16-ӕм ӕнусӕй. Ме ма абоны онг ӕвнӕлд нӕ уыди, ницы дзы сарӕзтам. Цыппар мӕсыгы дзы уыди рӕсӕгӕй, фӕлӕ дзы баззади дыууӕ. Дыккаг та къаддӕр у. Фӕлӕ афтӕ у, афтӕ зӕгъынц фыстытӕм гӕсгӕ дӕр. Историон дӕнцӕгтӕм, нӕ? Зауыр, сымах мӕсыг абарынӕн цас метры уыди ӕмӕ у? Уыди, фыццаг уал уыди, цал метры уыди Цӕллагты Фыццаг мӕсыг? кӕй бавнӕлдтам, уӕд иу уӕладзыг йеддӕмӕ нал баззад. Тӕккӕ ӕхсӕз уӕладзӕджы сты, фӕстӕмӕ раздӕр куыд уыди, мӕнӕ архивтӕ систам, зӕронд къамтӕ, кӕмдӕр советон киноты дӕр бахауди, ӕмӕ раздӕр куыд уыди, афтӕ ӕхсӕз уӕладзыджы систам. Мӕнӕ уый уӕд бӕрӕг нӕма уыди, нӕ уымӕ бӕрнӕн, Аслан афтӕ зӕгъы, нӕ мах мӕсыг у пӕтӕй бӕрзонддӕр. Уыдонӕн ныхас дӕр нӕй, уыдонӕн бӕрзонддӕр у. Уый тыххӕй ма йӕ бындуртӕ дӕр куы баззайой, уыдонмӕ гӕсгӕ дӕр ис бабарӕн цӕййас уыди. Уымӕ гӕсгӕ иу ӕй кодтой. Йӕ арф, йӕ фӕтӕн цас у, уымӕ гӕсгӕ уӕлӕмӕ дӕр уый бӕрц ссӕудзӕн. Мӕнӕ ныртӕккӕ нӕ телеканалы, нӕ экранты мах уынӕм Боситы мӕсыг, кӕй кой кӕнӕм, е уый. Зӕгъ-ма, Аслан, Цӕллагтӕ бацархайдтой, цӕмӕй сӕ мӕсыджы тыххӕй ӕмӕ уыцы комплексы тыххӕй Уыналы айхъуыса, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕхъӕн дунейы дӕр ӕй базыдтой. Уӕрӕсейы алы ран дӕр зонынц, уый ууыл дызӕрдыг нӕ кӕнын, фӕлӕ сымах та куыд архайдзыстут, цӕмӕй, дзырдӕн зӕгъӕм, Боситы мӕсыг дӕр уӕ историйӕн, Ирыстоны историйӕн, туризм рапарахат кӕнын цавӕрдӕр пайда фӕуа, ӕви уыцы хъуыддӕгтӕм хъус нӕ дарут? Дарӕм. Уый гӕнӕн дзы нӕй ма дарӕм, ӕмӕ йӕ нӕ истори, йӕ нӕ фыдӕлтӕн нӕ ныууагътой, ӕмӕ мах куыд хъуамӕ ныууадзӕм рохуаты уыцы мӕсыг, уыцы диссагдзинад, цымыдисаг мӕсыг. Ӕмӕ мах ӕртӕккӕ архайӕм йӕ ууыл, цӕттӕ кӕнӕм нӕ гӕххӕттытӕ, цӕмӕй зӕхх чи у, мӕсыджы, мӕсыгы алыварс, алыварс уый райсӕм. Ӕмӕ уымӕй дарддӕр та бацархайдзыстӕм комитетимӕ дӕр по охране культурного наследия, цӕмӕй нӕ разрешение дӕр радтой бавналынмӕ. Уымӕй куыд зонӕм, афтӕмӕй йӕм нӕхихӕдӕй куы бавналӕм, нӕ йӕм ӕвналӕм. Разрешение дзы хъӕуы ӕмӕ афтӕ гӕххӕттытӕм иууыл бацархайдзыстӕм. Уӕдӕ нӕхи тыхтӕй дӕр арадзыстӕм, куыд гӕнӕнтӕ нын уа, афтӕ фонд дӕр скӕндзыстӕм. Фӕлӕ уымӕй уӕлдай нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, проекттӕ скӕндзыстӕм, цӕмӕй гранттӕ дӕр вӕййы бацархайӕм. Кӕд миййаг Министерство культуры дӕр исты программӕтӕ уа, уӕд уым дӕр архайдзыстӕм. Нӕ бон цы уа, уый кӕндзыстӕм мах уыцы, цӕмӕй нӕ мӕсыг бацалцӕг кӕнӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй нӕ райсом бон нӕ кӕстӕртӕ чи уыдзысты, уыдон дӕр ӕй махӕй куыд уынӕм абон, уыдон дӕр ӕй цӕмӕй феной. О, кӕстӕртӕ ды зӕгъыс, Боситы мыггагӕй Ирыстоны кӕй фӕнды, уыдоны се ппӕты дӕр. Цы дзы ара, уӕ пъланмӕ гӕсгӕ цы дзы уыдзӕн? Ну, ӕртӕккӕ мӕсыгӕй йӕхи дуртӕй хауынц, хӕлынц, куыддӕртӕ ма уал уый бацалцӕг кӕнӕм, ис дзы бацаразинӕгтӕ. Фӕлӕ ӕрмӕст буцитӕ цӕмӕй ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, мах дзы цал хатты вӕййӕм, ӕртӕйом, уал хатты дзы туристтӕ ма уа, уый гӕнӕн нӕй. Вӕййы дзы уырысы алы ранӕй дӕр сӕ къамтӕ фӕисынц, фӕракӕс-бакӕс кӕнынц, мах дӕр бафӕрсынц, сын тынг цымыдисаг вӕййы, мах дӕр цы фӕзонӕм, уый сын фӕзӕгъӕм. Ер науи ӕрдӕбон гранты кой скодтат, ма афтӕ науи зондзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕнын Ростуризмы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ ацы аз гранттӕ ратдзысты 300 минӕй 3 милуан сомы. Уый ома амалхъомдзинад райрӕзын кӕныны туризмы къабазы. Ӕмӕ ахӕм алыхуызон гранттӕ ӕмӕ федералон программӕтӕ ис, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сымах дӕр уыдонӕй спайда кӕнай ӕнцондӕр ма. Ахсджиагдӕр ницы уыдзӕн. Дарддӕр, Зауыр, ды зӕгъыс ма, бирӕ рӕтты уыдаис, нӕ? Алы бӕстӕты дӕр уыдтӕ, бирӕ бӕстӕты. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕркуы абарай уымы туризмы къабаз Ирыстоны, дзырдӕн зӕгъӕм, Кавказы регионтӕ куы райсӕм, уӕд Ирыстон уӕлдӕр цӕмӕй у, кӕм ӕмбулы, стӕй ма йӕ бакусын кӕм хъӕуы? Ну, туристмӕ туристтӕм гӕсгӕ нӕ кӕм уыдтӕн, зӕгъӕм ӕй, нӕ Африкӕйы дӕр кӕмдӕрты уыдтӕн, Китайы дӕр уыдтӕн, Европӕйы дӕр бирӕ кӕмдӕр балӕудыстӕм, фӕлӕ уым бирӕ азтӕ кусынц туризмы развитийы тыххӕй. Ӕмӕ уыдоны уыдонмӕ ахӕццӕ кӕнын мах дӕр бирӕ азтӕ бахъӕудзӕн. Африкӕмӕ. Африкӕйы дӕр, Африкӕйы дӕр аййафын, фӕлӕ мӕнӕ Суданы уыдыстӕм Африкӕйы. Мӕ уый тынг мӕгуыр бынӕттӕ уыдысты, туризм сӕм нӕй, махӕй ӕвӕццӕгӕн ӕвзӕрдӕр у сӕ туризмы хабар. Фӕлӕ уыдонмӕ дӕр ис цы сӕ бон у равдисын, фӕлӕ уым кӕмдӕр хӕст, кӕмдӕр цыдӕр дзинӕдтӕ дзы ис, ӕмӕ туристтӕ уырдӕм нӕ цӕуынц, уый тыххӕй. Махмӕ та хӕст рагӕй нал ис. Махмӕ сабыргай нӕ уӕлдӕф рӕсугъд кӕнӕм нӕхӕдӕг, адӕм нӕм цӕуынц, уӕдӕ ирон чъиритӕ дӕр зонынц, нӕхъӕн Кавказ райсод ахӕм ис Уӕрӕсейыл дӕр зонынц кавказское гостеприимство, кавказская кухня ӕмӕ ма бирӕ цыдӕртӕ, нӕ, уӕдӕ нӕ хӕхтӕ дӕр райс. Тынг рӕсугъд сты ма никӕмӕй дӕлдӕр лӕууынц Швейцари уа ӕви искӕ Тибеты рдыгӕй. Мах хӕхтӕ никӕмӕй дӕлдӕр сты. Тынг рӕсугъд сты алы рӕсугъд бынӕттӕ. Иу гыццыл Ирыстоны алы ком дӕр йӕхи хызон у. Ӕмӕ дӕ бон у къуырийы ӕви къуырийӕ фылдӕр ам кӕмтты цӕуынмӕ, алы бонӕй иннӕ бонмӕ дӕр ноджы фылдӕр рӕсугъддзинӕдтӕ фендзынӕ. Фӕлӕ ма нӕ ахӕцын дӕ бӕргӕ бирӕ хъӕуы. Нӕ туризм мӕнӕ-мӕнӕ тӕккӕ а дыууӕ боны размӕ райгуырдис ӕмӕ цӕмӕй дарддӕр рӕстмӕ цӕуа, уымӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы бирӕтӕ ахӕцынмӕ. Цыдӕр къахдзӕфтӕ уынын, кӕмдӕр комитетмӕ, комитет по туризму, цыдӕр памятниктӕ вӕрынц, мӕнӕ Нарты кадджытӕм дӕр. Мӕнӕм цы ис, уымӕй хъуамӕ бапайда кӕнӕм. Ӕрмӕст мӕнӕ тӕккӕ бирӕтӕ куыд ласынц, группӕтӕ райсынц, ӕрбатӕхынц ардӕм ӕмӕ сӕ ӕрзилынц кӕмдӕр кӕмтты, равдисынц сын мӕ рацӕуынц. Уӕлӕнгай, нӕ? О, мӕнмӕ гӕсгӕ та хъуамӕ иумӕйагӕй бакусӕм иууылдӕр, ӕмӕ иутӕ сын иу таурӕгътӕ кӕнынц, иннӕтӕ иннӕтӕ, хъуамӕ дзы уа иу истори, мӕ нӕ кӕрӕдзи мбарӕм. Бирӕтӕ мӕнӕ ӕрбацӕугӕ адӕм ссӕуынц Ирыстонмӕ ӕмӕ ӕрбацӕугӕ адӕм нӕ истори сын дзурынц, мӕ сӕм иу хатт байхъус, мӕ цытӕ сын дзурынц, сӕхӕдӕг дӕр ӕй цыма не мбарынц. Мӕ вӕййы афтӕ, мӕ сын чидӕр фӕзӕгъы, ды фӕлтау мацы дзур, мӕнӕ тӕккӕ лӕг ӕрбацӕудзӕн мӕ уый дын радзурдзӕн, кӕд ӕмбӕлы, афтӕ. Раст ныхас. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, кӕд исты кӕнӕм, уый дӕр хъуамӕ рӕстмӕ уа конд. Ер нӕ фыдӕлтӕ куыд кодтой, дурӕй амадтой, мӕ ӕрмӕст уый тыххӕй ма сын гӕнӕнтӕ нӕ уыди, уый тыххӕй ӕмбӕрстой йӕ, уый дӕр хӕхты бынӕтты дурӕй куы самайай кӕнод та хъӕдӕй, уый рӕсугъддӕр, уый уым бады йӕ бынаты. Бирӕтӕ та кӕмдӕр кирпичӕй амайынц, кӕмдӕр мӕнӕ пластиковый хӕдзӕрттӕ ӕви цыдӕртӕ нӕ, ӕмӕ уыдон рӕсугъд не сты, уыдон нӕ фидауынц. Тӕккӕ дӕр цыдӕр хъуыдытӕ уыди, мӕ хӕхты бынӕттӕ скӕнын, туристӕн йӕ бон кӕдӕм уа бацӕуын. Дуканийы хызӕн дӕр нӕ, миййаг, исте куы хъӕуа, уырдӕм цӕмӕй бацӕуа. Мӕ сын сӕ проект федтон, мӕ уый дӕр цыдӕр панельтӕй конд уыди, сырх цвет, мӕ мӕмӕ гӕсгӕ йодон рӕсугъд нӕ уыдзысты хӕхты, ахӕм бынӕттӕ нӕм куы уа. Уӕдӕ Гырдзыйы дӕр ис туризм, уым дӕр ӕй тынг ахӕцыдысты туризмыл, мӕ сӕм уым афтӕ нӕ фендзынӕ. Мӕнӕ заправкӕтӕ куыд сты Лукойл или ӕндӕр Газпромтӕ, уыдон ахӕм цвет сты, ӕмӕ сӕ дардӕй фенай, миййаг дӕ куы хъӕуа, ӕмӕ сӕм сӕ рӕзты ма тӕхай. Фӕлӕ кӕд туризмыл кусыс, уӕд хъуамӕ ууыл дӕр рӕсугъд бакусай, цӕмӕй адӕймаг кӕд дуканимӕ цӕуа, дукани раздӕр лӕууа ӕмӕ йӕ къам сиса, мӕнӕ зӕгъгӕ, сӕ дукани дӕр ма цы рӕсугъд у, дурӕй конд, хъӕдӕй конд. Мӕ уӕд сабыргай-сабыргай нӕхъӕн Ирыстон дӕр уыцырдӕм цӕудзӕн. Демы разы Заурмӕ ма зӕгъ дӕуӕн, ӕрдӕ хуызӕн йе хъуыддӕгтыл чи тох кӕны, ахӕмтӕ бирӕ стут? Зӕгъӕм, афтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Ӕхсызгон хабар. Ӕмӕ уӕ бон уыдзӕн фылдӕрӕй-фылдӕр ахадын, цӕмӕй уавӕр аива хорзӕрдӕм. Мӕнӕ ды куыд зӕгъыс, афтӕ. Архайдзыстӕм. Дарддӕр ма уӕ цы бафӕрсинаг уыдтӕн? О, ӕрдӕбон загътай, ома фылдӕрӕй-фылдӕр кусӕм туризм рапарахат кӕныныл, цавӕрдӕр лӕггӕдтӕ кӕныныл. Фӕлӕ, зӕгъут ма, Аслан, уыйау дӕу бафӕрсдзынӕн, гӕнӕнимӕ Заурмӕ дӕр хи хъуыдыйы, фӕлӕ Ахсджиаг вӕййы, цӕмӕй турист куы рбацӕуа, уӕд ӕм кӕмфӕнды дӕр цыфӕнды уазӕг уат уа, цавӕрдӕр туристон базӕ уа, цӕмӕй йӕм адӕймаг ракӕса мидбылхудгӕйӕ ӕмӕ баххуыс кӕнынӕн цӕттӕйӕ. Ирыстоны уыцы хъуыддагимӕ уавӕр дӕумӕ гӕсгӕ куыд у? Мӕнмӕ гӕсгӕ, Ирыстон кӕдфӕнды дӕр уыди уазӕг уарзон. Махмӕ уазӕг уыди кадджын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕм ран нӕ уыдзӕн Ирыстоны, ӕмӕ уазӕгмӕ ӕвзӕр цӕстӕй чи ракӕса. Мӕн афтӕ фӕнды хъуыды кӕнын, ӕндӕр никуыд. Фӕлӕ ма дзы иу хъуыддаг и, мӕнӕ Зауыр куыд загъта, Туристимӕ дӕр хъуамӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ адӕймаг, кӕцы сын амона, кӕдӕмдӕр цӕуӕн и, кӕдӕмдӕр вналӕн и, цыдӕр хӕссӕн дзы иви. Ахӕм адӕймаг дзы хъуамӕ ӕмбӕснӕй чи дзура, ай у сыгъдӕг бынат, зӕгъӕм, уырдӕм афтӕ нӕй цӕуӕн сылгоймагӕн, нӕлгоймагӕн ӕви куыддӕр уӕлӕдарӕсмӕ гӕсгӕ. Уыцы хъуыддӕгтӕ сын чи амона, ахӕм адӕймаг дзы хъӕуы. Фӕлӕ мӕнӕ куыд зӕгъыс, уазӕгмӕ мидбылхудтӕй ракӕсын ӕви суазӕг кӕнын. Ирыстон кӕдфӕндӕр мӕмӕ гӕсгӕ ӕз куыд зонын. Никуы федтай, знӕт цӕстӕй дӕм ракӕса, кӕнӕ та мын афтӕ бустӕхуызӕй. Мӕ бон нӕу зӕгъын мӕнӕн. Зауыр, дӕуӕн та? Дӕ бон у зӕгъын ӕмӕ. Дӕ фарста дын ӕмбарын, фӕлӕ цас уӕлдӕр ссӕуай хӕхтӕм, уыйбӕрц тынгдӕр дын мидбылты бахуддзысты мӕ дӕ бахондзысты, уӕдӕ сӕ рӕзты дӕр кӕцӕуай нал дӕн, бацу, мӕнӕ бакомдзаг кӕмӕ дарддӕр ацӕудзынӕ, мӕ ма сын семӕ дӕр батухсдзысты ирон чъири, ирон бӕгӕны. Уый нӕм ис, ӕмӕ чи ссӕуы, дард, дард мӕнӕ Уӕрӕсе кӕнӕд фӕсарӕнтӕй иуылдӕр ӕй фӕзӕгъынц, уый сын тынг сӕ зӕрдӕ балхӕдта, зӕгъгӕ. Кӕмдӕр ӕндӕр рӕтты туризм фылдӕр, фылдӕрыл кӕм бакуыстой, нӕ раздӕр кӕй байдыдтой уыцы куыст, уым, ӕвӕццӕгӕн, уый иу гыццыл фесӕфтой. Уым зыны, кӕмдӕр, дыл, кӕмдӕр дӕм бахуддзысты, кӕмдӕр уыдон дӕр фӕнды уый скӕнын, фӕлӕ уже мӕнӕ хцайы фӕдыл кӕй туризм у, уый зыны кӕмдӕр. Ӕмӕ уый дӕр фӕзӕгъынц, уӕдӕ Гырдзыйы тыххӕй дӕр нын афтӕ загътой. О, уым дӕр ис ахӕм, фӕлӕ дам ӕй мӕнӕ ам зӕрдӕйӕ кӕнынц, мӕ уый зыны, уый бамбӕхсӕн нӕй. Мӕнӕ туристтӕ кӕнӕ путешественниктӕ, дам, ма туристтӕ, уый, дам, иу нӕу. Тыххӕй ма, дам, турист ӕрбацӕуы кӕйдӕр фӕдыл, чидӕр ӕй хоны, мӕ уый йын хъуамӕ рӕстмӕ бацамона, куыд хъӕуы, кӕм, кӕм йӕхи дарын хъӕуы, мӕнӕ Аслан куыд загъта. Ӕмӕ хъуамӕ мах дӕр бацархайӕм афтӕ, цӕмӕй дзы кӕдӕм бацӕуой, уым уа исты таблицӕ ӕви цыдӕр кӕм фысти, йӕхи хъуамӕ куыд дара. Ӕмӕ райсом бон бацыди, ницы федта, нӕ? Ӕмӕ йӕхи раст куы нӕ дардта, мӕ дзы фыст куы нӕ уа, куыд ӕмбӕлы, куыд не мбӕлы, уӕд кӕй аххосӕй кӕнӕм, нӕхи аххос у фыццагдӕр уал. Фӕлӕ путешественниктӕ та чи сты, уыдон цӕуынц сӕхӕдӕг. Ӕмӕ ацӕуыны размӕ иу мӕй, дыууӕ мӕй сӕ бон цы у, уыдон фӕагурынц. Кӕм, кӕдӕм сӕ бон у бацӕуын, куыд куыд дзы уыдзӕн, цы уавӕртӕ дзы ис, цы дзы ис кӕнӕн, цы дзы нӕй кӕнӕн. Мӕ уыдон сӕхи зондӕй ӕрбацӕуынц, зонгӕйӕ, цы федтой интернеты, кӕннод кӕмӕйдӕр цыдӕр бафарстой. Мӕ искӕдӕм хохмӕ куы ссӕуынц, искӕй дзы уым куы фенынц, уым дӕр уӕд афӕрсынц. Уыдон адӕммӕ хӕстӕгдӕр куыддӕр сты. Мӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, иуӕй-иутӕ тӕрсынц. Хъӕуы мидӕг дӕр-иу афтӕ фехъуыстон, цӕмӕн нӕ хъӕуынц, ӕрбацӕудзысты, ам мусор калдзысты, сӕхи взӕр дардзысты. Ахӕм хъуыдытӕ сӕм ис, фӕлӕ уыцы адӕмимӕ афтӕ дӕр чи загъта, куы йӕм ссӕуы, уӕд ӕм фыццаджыдӕр турист не ссӕуы, фыццаджыдӕр ӕм уазӕг бакъахдзӕф кӕны, махӕн та уазӕг Хуыцауы уазӕг у, ӕмӕ алыхатт дӕр сӕ стъолыл ӕртӕ чъири ӕвӕрынц, алыхатт дӕр тынг ӕхсызгонӕй сӕм бакӕсынц. Ӕмӕ афтӕ ма йӕ зӕгъдзынӕн, нӕ сӕ хъӕуы тӕрсын, уый тыххӕй ма мах цалдӕр азы семӕ кусӕм, ӕмӕ дзы ӕгаддзинад, ӕвзӕр митӕ никӕмӕй федтам. Вӕййы кӕмӕдӕр сӕ цӕу хъӕлӕба кӕнын, ома ӕвзӕр нӕ, фӕлӕ мӕнӕ кӕмдӕр сӕн аназын, Кавказмӕ ссыдысты ӕмӕ, дам, уын уӕ сӕнӕй фенӕм, бахъӕлдзӕг сты. Ӕмӕ сын куы бамбарын кӕнай, мын ам, зӕгъгӕ, ахӕм бынат у, мӕ ам не мбӕлы, уӕд иуылдӕр бамбарынц. Фӕлӕ вӕййы афтӕ, ӕмӕ нӕхиуӕттӕ ссӕуынц. Мусор фылдӕр нӕхиуӕттӕй баззайы. Уӕдӕ сӕхи хъӕр фӕдарынц фылдӕр махуӕттӕ. Ируналы дӕр нӕм уыдис, ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕ телезрительтӕ йӕ зыдтаиккой, ахӕм бынат скодтой, Уналдоны был ракъахтой ӕмӕ дзы дынджыр хинайӕн скодтой. Ӕмӕ дзы тынг бирӕ машинӕтӕ-иу ссыди. Ӕхсӕвыгон дӕр дӕ бон у бацӕуын. Иу 12 сахатыл ӕхсӕвыгон бацыдтӕ ӕмӕ дзы 10 машинӕйы фылдӕр. Ӕмӕ иуылдӕр назынц, хъӕлӕба кӕнынц, музыкӕ дӕр уӕдӕ хъазы афтӕмӕй иннӕ хъӕуы кӕронмӕ хъуысы. Ӕмӕ адӕм дзы стыхстысты ӕмӕ йӕ мӕнӕ акъӕртт кодтой. Цалдӕр бон размӕ мӕнӕ хъыгагӕн, бирӕтӕ уырдӕм цыдысты сӕ сывӕллӕттимӕ, уым сӕ бон баулӕфын уыди, фӕлӕ афтӕ кӕй кодтой иуӕй-иутӕ, уый тыххӕй нал и уый дӕр. Ӕмӕ нӕхимӕ уал хъуамӕ бакӕсӕм, ӕмӕ кӕмдӕр, ӕвӕццӕгӕн, чи нӕм ссӕуы уазӕгуаты, уыдон кӕмдӕр мах, мах хъуамӕ уыдонӕй дӕр пример райсӕм. Дӕнцӕгтӕ исӕм. Дӕнцӕг райсӕм. Зауыртӕг раст ныхӕстӕ кӕныс, стӕй ма фӕстӕмӕ раздӕхдзынӕн, мӕнӕ гыццыл раздӕр цӕуыл дзырдтам, уый ома адӕймаг йӕхи куыд дары, лӕггӕдтӕ чи кӕны, уый. Туризм ӕрмӕст хӕхты нӕй, фӕлӕ ма быдыры дӕр, Дзӕуджыхъӕу дӕр. Дзӕуджыхъӕу уӕвгӕ фылдӕр иннӕ хъӕутӕй. Ӕмӕ иугӕрдӕм бацыди адӕймаг, кӕдӕмфӕнды дӕр уӕд, дуканимӕ уа, музеймӕ уа, уӕд гыццыл хъуамӕ дӕ мидбылхуды бахудтай, кӕд дын цыфӕнды зын у, уӕддӕр. Мах та арӕх ахӕм хабӕрттимӕ сӕмбӕлӕм, ӕмӕ мидбылхудт худт нӕ, фӕлӕ ма дын бустӕгӕнгӕй дӕр исты рысхойдзысты дӕ тӕккӕ размӕ. Фӕлӕ цӕмӕй йӕ зоныс, гӕнӕн и ӕмӕ ды дӕ абон ацы адӕймагӕн Ирыстон цӕсгом ӕвдисӕг, уымӕн ӕмӕ чи турист у, чи бынӕттон цӕрӕг у, уӕлдай нӕу. Ныртӕккӕ дуг афтӕ у, ӕмӕ адӕймаг хъуамӕ ива хорзырдӕм. Фембӕлдзыстӕм ныртӕккӕ цалдӕр минуты фӕстӕ, уый фӕстӕ та базондзыстӕм, Зауыр куыд зӕгъа, афтӕ туристӕй бӕлццонӕй цы уӕлдай и, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ уӕрӕсейаг уазджытӕм. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ «Дуг цаутӕ адӕм» ӕмӕ куыд загътон, афтӕмӕй нӕ программӕйы дыккаг хаймӕ махмӕ не студимӕ ӕрбацыдысты уазджытӕ Уӕрӕсейӕ. Уыдон та сты Минасян Алексей ӕмӕ Минасян Мария. Уырыссӕгтӕ кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ дзурдзыстӕм уырыссагау, уымӕ гӕсгӕ хатыр курын нӕ телевизормӕ кӕстӕй. Рахизӕм уӕдӕ нӕ ныхасмӕ. Добрый день, дорогие наши гости. Добрый день. А, скажите, пожалуйста, вы в Осетии в первый раз? Во второй раз, Во второй но раз. по-серьезному, можно сказать, в первый. Потому что первый раз был двухдневный тур, вот, и мы тогда познакомились, собственно, с вашими краями, влюбились и сейчас вот вернулись на подольше. То есть вы тогда решили для себя, мы обязательно вернемся. Да. А откуда вы и где вы остановились сейчас? Мы из Ростова-на-Дону. Сейчас остановились в селе Нижний Унал. Где-где? Нижний Унал. Так, У Нижний Зауров Унал. гостим. Да. Вы живете в частном доме, да, я правильно понимаю? Да. Да. А почему вы выбрали именно этот вид отдыха? Очень хотелось именно прочувствовать изнутри эту атмосферу вашей республики и пожить такой спокойной жизнью, размеренной, сменить обстановку, при этом оставаясь как-то в привычном режиме, работая, но среди вашей красоты этой всей. И вот захотели именно в домике пожить. Вы сказали, что остаться в привычном режиме работы, то есть вы параллельно еще и работаете. Да. А в чем заключается ваша работа, если не секрет? Ну, я фрилансер, у меня есть кое-какие творческие проекты. А в основном, конечно, работает мой муж Алексей. Да, я работаю на крупную IT-компанию. Мы занимаемся поддержкой, разработкой и прочими вещами, связанными с информационными технологиями. И сейчас из-за всей ситуации нам всем разрешили работать удаленно, и мы решили, что можно попробовать сделать это где-то вне дома. И выбор пал на Осетию, потому что, вот, как Мария сказала, зимой мы влюбились и решили, что надо проверить чуть дольше, чем 2 дня здесь провести. И... А почему вы выбрали именно Осетию? Почему вы остановились на нашей республике? Наверное, больше всего покорил все-таки контраст всего, что мы здесь испытали. Здесь очень много эмоций разнообразных. Ну, помимо красоты, конечно же, природы, воздуха и прочего. В принципе, все такие моменты, как Даргавс или Кармадонское ущелье, вот, оно как-то тяжелое вызывает эмоции, но при этом все так прекрасно, и вот этот бешеный контраст, он влюбляет. То есть энергетика, и это потрясающе. Нам очень понравилось. Всегда спрашивают, как вам местные жители, и все гости говорят, что Осетия отличается особым гостеприимством. Вы, наверное, бывали в других регионах Северного Кавказа, да? И мы не будем говорить о том, где хуже, где лучше, но в сравнении с чем выделяется Осетия? Гостеприимством, это точно. Такого, как здесь, мы не встречали гостеприимства. Здесь очень душевно, очень позитивно, все улыбаются, все тебе рады. Дом, в котором мы живем, потрясающая семья, люди, которые приняли нас, мы стали, хоть и не большой такой, ненадолго частью этой семьи. Это дорогого стоит, очень интересно, очень здорово. Вы сказали, что вы живете в семье, вы общаетесь. Что вы узнали нового об осетинах, живя и общаясь рядом с ними, Алексей? Что нового почерпнули для себя? Нас немного познакомили с местными обычаями, у нас было небольшое застолье организовано. Я оказался среди старших. Было очень интересно по-новому. Вот. Ну, плюс нам, как сказать, рассказывают о каких-то местах, куда можно сходить. А какие обычаи вы запомнили и, возможно, они вас удивили? Вы Интересный можете вопрос. помогать, Мария. Я вот тоже задумалась. Но на самом деле прям много еще не успели узнать об обычаях, но Довольно напряженная обстановка. Ну, то есть именно, ну, то, насколько серьезно все это происходит, насколько нужно знать время и место своим словам, своему какому-то. Подождите, Это напряженная именно- обстановка где? Не, ну она не напряженная, но в сравнении с нашими, допустим, традициями, да, у нас все немножечко не так. И вот все эти тосты и Вы имеете в виду порядок. застолье? Да, застолье. И это, конечно, совсем все по-другому и очень интересно было узнать. А как-то отразится на вашей работе, конкретно на вашей, Мария, коль вы свободный художник, на вашей работе пребывание здесь у нас в Осетии? Вдохновение бешеное, конечно, отразится. Очень здорово. А как это чувствуется, почувствовать вдохновение? Вот наш собеседник Аслан тоже говорит, что когда он приезжает в свой родной тип, он получает огромную энергетику. Как это человек чувствует? Очень пропитываешься каким-то спокойствием, каким-то... Я даже не знаю, как это объяснить. Неописуемое ощущение. Хочется творить, что-то делать. Как-то по-другому начинаешь все видеть, воспринимать, и это очень здорово. Вот один, вернее не один, а очень известный генеральный секретарь Всемирной туристической организации Талеб Рафаи сказал, что Россия – это страна, которую каждый хотел бы посетить, по крайней мере, раз в жизни. А что бы вы сказали про Осетию? Осетия – это регион, который… Который обязательно должен посетить каждый. Что из наших достопримечательностей вам запало больше всего в душу? На данный момент было очень здорово провести ночь на Архонском перевале с палатками. Мы с ребятами поднялись, это было потрясающе. Вот, и встретили рассвет. А утром, когда увидели, где мы, оказывается, ночевали, дух захватывает. Очень здорово. А какие именно чувства вы испытали в первый раз, находясь в Осетии? Смешанные, но в основном, конечно, приятные ощущения именно какого-то спокойствия, как будто тебе здесь место, как будто это, вот ты тут должен быть именно сейчас. Вам есть с чем сравнить наш регион? Скажите, какие вы для себя сделали пометки, чем, скажем, Осетия отличается от других регионов, республик? Вы же не просто Да. сюда приехали. Для чего-то вы выбрали этот регион, не только из-за гостеприимства, наверное. Ну, это весомый такой аргумент гостеприимства, но в основном, конечно, природа. У вас она потрясающая в плане именно разнообразия. Здесь есть, в принципе, все. Мы бывали и в Кабардино-Балкарии, и в Адыгее, но здесь пейзажи завораживают. Здесь есть и горы, и реки, и ущелья, и леса. То есть очень-очень красиво, и можно каждый день находить что-то совершенно новое. Это прям дорогого стоит. Говоря о туризме и о развитии туризма, мы сейчас до этого обсуждали этот вопрос. Как вам кажется, чего не хватает, скажем, в нашей республике, чего бы вам не хватило и над чем бы вы хотели, не то что поработать, а посоветовать, чтобы вы приехали к нам в следующий раз и сказали: вы знаете, ребята, вот, все здорово, все хорошо, но вот тут бы поработать еще. Довольно сложный вопрос, потому что сейчас мы в эйфории находимся, и нам нравится абсолютно все, но если отстраненно посмотреть, наверное, немножечко современного сервиса не хватает, скорее всего. И было бы здорово, если бы появились какие-то новые возможности поиска того же жилья и, каких-то таких привычных вещей, такси, и чтобы все это было немножко проще. И тогда, наверное, турист будет более спокойно приезжать, зная, что здесь все как он привык. Такси, то есть в горах? Примерно, да. Между населенными пунктами вот как-то, чтобы была возможность знать, что ты можешь, допустим, в случае чего передвигаться, да, без своей машины. Заур у нас занимается вплотную турсервисом, и сейчас мы ему зададим вопрос, насколько это может быть реально, чтобы наш сервис стал лучше, и над чем, на твой взгляд, сейчас нужно поработать? На самом деле, да, мы с ребятами общались тоже на эти темы, и про такси, то, что Мария говорит, многие сервисы, к которым привыкли в России, это и Москва, и другие большие города, они недоступны у нас в регионе. У нас есть Яндекс такси, насколько я знаю, но он работает по Владикавказу. И выезжать на нем куда-то там в Алагир или еще куда-то дальше, это уже проблематично. То есть в горы не каждая машина поедет? Речь Она этом, поедет, да? Но если с Владикавказа доехать до туда и поехать обратно, это одно. А если ты находишься где-то в горах, то вызвать туда такси, и, во-первых, это будет стоить в 2-3 раза дороже, чем если местные таксисты это делают. И вот эти вопросы наладить, думаю, достаточно важный момент для туристов. Вот ребята приехали с Ростова на своей машине, и им проще передвигаться благодаря этому. А те, которые прилетают, у них нет этой возможности, и они оказываются связаны. А туристы, которые ездят на такси, это тоже сложно, не каждый таксист хочет, это дорого. И эти проблемы каким-то образом надо решать. Возможно, это бы решил каршеринг, если бы у нас открыли. Насколько мне известно, у нас пока такого нет, но ребята, может, согласятся, что это бы упростило Да, все. это было бы идеей. Если с такси сложно, то каршеринг бы, наверное, решил эту задачу. Касательно размещения, да, на самом деле тоже мы это от ребят узнали, до этого не задумывались. Сложно найти. Мы искали сами и по всей сети в больших системах поисковых жилья. Мы сами пользуемся, сами выезжаем, когда куда-то, мы ими пользуемся. А здесь, в Осетии, мы благодаря ребятам обратили на это внимание, посмотрели, и оказывается, действительно, мы практически никак не представлены в них, хотя у нас в том же ЦЕЙ большое количество гостиниц, которых, оказывается, в таких сервисах поисковых нет. Это тоже, я думаю, в ближайшее время все будут обращать на это внимание и работать в этом направлении. Мгм. Очень здорово, что благодаря вот этому развивается туризм, вернее, мы пытаемся, чтобы он развивался, но что касается конкретных туристических троп, маршрутов, насколько они для вас доступны, легки, и вы в них разбираетесь? Ну, хотелось бы отметить, что дороги у вас, в принципе, очень хорошие. Это прям здорово, что большинство достопримечательностей мы можем подъехать на своей легковой машине. Но какие-то, конечно, горные маршруты, это все-таки нужно брать посерьезнее, какой-то внедорожник. Вот. Но я думаю, здесь есть и джипинг наверняка, и в этом плане, думаю, легче вот, подняться как-то без каршеринга, но с каким-то гидом. Вот. Но в целом дороги да, прям легкодоступные какие-то достопримечательности, это здорово. Вот есть туристы, которые приезжают, ну, скажем, в Осетию или в другой любой регион, чтобы попробовать пирогов. Другие приезжают, чтобы посмотреть на горы, а другие, чтобы посетить святые места. Кто-то приезжает, чтобы попробовать раку. Кстати, вы пробовали раку? Да. Да. Все, отлично. А есть люди, которые просто приезжают, чтобы сделать селфи. То есть совершенно разные люди. Заур тут говорил, что есть туристы, есть путешественники. Вы себя к какому роду причисляете? Наверное, все-таки путешественники, потому что мы объединяем все, что вы перечислили. То есть мы приехали за всем этим, и все это получаем сполна. Это здорово. На ваш взгляд, развитие туризма не только Северной Осетии, но и России, от чего, как лучше его продвинуть и чего не хватает нам в сервисе? Хорошего интернета, чтобы была возможность работать, потому что не везде он есть. Это важный пункт на данный момент для нас. А остальное уже озвучили, думаю, это такие основные моменты. И их достаточно будет, потому что все остальное делает природа. Заур, еще один пункт развития интернета. Да, это тоже один из пунктов, над которым необходимо работать. Мы в селении Унал как раз-таки решили эту проблему, и для ребят это было большим плюсом, как я понимаю. И еще я хотела у вас спросить, в связи с пандемией, были ли у вас какие-то загвоздки, когда вы приехали к нам в республику? Какие ограничительные меры какие-то были предприняты? Сейчас уже нет, потому что большинство ограничений спало, мы поехали относительно поздно, до этого сознательно не решались рано выезжать, а уже ближе к августу. Есть какой-то повышенный контроль в некоторых местах, но в целом везде можно попасть. Никто тебе не запретит, не остановит, не вернет тебя обратно. Так что щас уже передвижение относительно свободное. Коль уж мы затронули тему пандемии, то, Аслан, как вам кажется, какие турпродукты после окончания кризиса появятся у нас или будут востребованы больше? Этот вопрос я задам и вам, поэтому подумайте, как вы считаете. Какие туристические продукты после окончания пандемии будут более востребованы? Возможно, что-то новое появится. Заур, вы можете помочь. Я не знаю, наверное, то, что... Сложный вопрос на самом деле. Да. Возможно, он не целевой к нам, ко всем, но думать о нем на самом деле могут многие. Какие продукты? Во-первых, многие после коронавируса, после этой всей пандемии ушли к бабушкам в горы, в села. Я заметил, что многие начали заниматься садами, мы не исключение. У нас там мама захотела себе теплицу, у нас там уже и помидоры, даже арбузы растут. Это про местных жителей. Да, про местных жителей. Это то, что очень сильно пошел подъем сельского хозяйства. Все ударились в это, все хотят сами быть независимы от каких-то завтрашних возможных происшествий и начали заниматься сами собой. И больше ценить возможность куда-то выезда в горы, иметь собственный участок земельный. А это говорит о том, что завтра, возможно, у нас и яблоки, и груши, и другие продукты на рынках и везде появятся свои, со своих садов, наших вот осетинских земель. Это тоже плюс. Это вкусно, это не привозные. Мы тогда знаем, что мы сами это сделали. И ребята тоже отмечали то, что здесь еда имеет вкус. Здесь вкусно, здесь она насыщена кислородом и другими живыми, настоящими витаминами, скажем так. Другой момент то, что туристов стало больше, и все больше и больше туристов хотят забирать что-то с собой. И надо сказать, что также заметил, что все больше и больше становится продуктов именно из этой сферы. Какие-то поделки ручные, какие-то сувениры. Сувенирная продукция, она становится все более и более актуальной. И после пандемии, мне кажется, это станет актуальный вопрос, и я уже вижу, как многие начинают этим заниматься, молодые ребята. Хотелось бы отметить еще то, что те люди, которые живут там, и о их условиях хочется сказать, что вот эти люди, которые там проживают, у них им сложнее, у них условий меньше, и они встречают наших туристов, в большинстве своем они их встречают, и как Заур говорит, что что-то им как бы с собой отдать и накормить и так далее. Я веду к тому, что надо поддержать этих людей всячески, создать какие-то условия, дополнительно выделить, возможно, какие-то участки, если там есть. Производство собственной какой-то продукции. А что бы вы дополнили уже не с точки зрения местных жителей, а как туристы? На ваш взгляд, какой турпродукт появится после окончания кризиса, этой пандемии? Я думала, честно говоря, добавить, наверное, не смогу в плане именно... Сложный вопрос. В плане сувенирной продукции уже сказали. Я думаю, что многие захотят сохранять какие-то эмоции, потому что неизвестно, что нас ждет теперь. И это самый такой основной момент. Но так я пока не придумала. На нашем примере, мне кажется, жилье, если это можно назвать продуктом, в принципе, станет актуальным, потому что многих либо уволили, либо появилась возможность работать удаленно из дома, и всем хочется куда-то выехать, сменить обстановку. Ой, это, Как мы и кстати, сделали, поэтому это совершенно вполне точно. вероятно, да, что люди станут чаще искать дома или снять, То есть не или гостиницы, приобрести. а именно земли, дома на земле. Я думаю, что и приобрести, да, и временно пожить вполне может спрос увеличиться. Это совершенно точно, потому что сейчас на данный момент очень многие мои друзья, видя в соцсетях, как я отдыхаю здесь, просят, пишут, кричат, где, скиньте локации, контакты, мы хотим. Мы, конечно же, посоветуем Заура, но если бы было больше таких каких-то моментов, чтобы они смогли не только через нас, но и сами это найти, возвращаясь к той же теме, я думаю, это будет очень востребовано. А сколько вы планируете пробыть еще в Осетии? Минимум неделю точно еще. То есть у вас получается в среднем около 3 недель, да? А вы устали, вы устаете от гор, или просто будет необходимость возвращаться? Уставать точно не устали. У нас есть необходимость вернуться, как минимум у нас есть всякие мероприятия, запланированные на начало августа. А так, с удовольствием бы задержались подольше, потому что пока ничего не заставляет уезжать. Все отлично, работать смотря на горы и воду, прекрасно, удобно. А планируете ли вы вернуться в Северную Осетию еще? Конечно. Для меня это какое-то место силы новое. Я очень хотела бы еще здесь оказаться. Здорово. Ну, мы желаем вам, чтобы все ваши мечты сбылись, чтобы все, над чем вы работаете, оказало на самом деле плодотворные результаты. Спасибо нашим гостям, которые сегодня были у нас в студии, и вам, дорогие наши гости, и вам, дорогие земляки. Ну, а мы заканчиваем нашу программу, и я подведу итоги. 2025 азы онг Цӕгат Ирыстоны кусдзӕн мидтуризмы рӕзты федералон программӕ. Уый фӕрцы федералон бюджетӕй ӕхца дихгонд ӕрцӕудзӕн туристон объекттӕм фӕндӕгтӕ саразынӕн. Фӕрӕзтӕ ратдзысты, чи уыди, уыцы объекттӕм базилынӕн ӕмӕ ногтӕ саразынӕн дӕр. Регионы экономикӕйы рӕзтӕн туризмы уавӕр у ахадгӕдӕртӕй иу. Ӕмӕ нӕ республикӕйы разамынд йӕ размӕ сӕвӕрдта туризм раздӕрау хъомысджындӕр ӕмӕ раззагдӕр къабаз скӕныны хӕс. Уымӕн ахъаз уыдзысты алыхуызон программӕтӕ. Чи дзы нӕ архайа, фӕлӕ Ирыстоны культурӕ рапарахат кӕныныл кусын кӕй фӕнда, уыдонӕн дӕр нӕ ничи, ничи зӕгъдзӕн. Уӕвгӕ туризм райрӕзын кӕныны хъуыддаг аразгӕ у махӕй алкӕмӕй дӕр. Ирыстоны цӕсгом ӕвдисӕг сты канд нӕ мӕсгуытӕ ӕмӕ хӕхты нывтӕ нӕ, фӕлӕ ма нӕ кӕмтты сыгъдӕгдзинад нӕхӕдӕг куыд хъахъхъӕнӕм, уый дӕр. Уыйадыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, амондджын ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.